Ternyata dia robot. Wah, wadidaw, cantik sekali. Cantik sekali teman-teman. Warnanya putih dan ini wadidaw, cantik sekali teman-teman. Ternyata kembali lagi di channel mainan Patan. Kali ini kita akan mencari mainan lagi teman-teman. Dan kita sedang berada di pinggir jalan teman-teman. Wah, wadidaw. Sebelum melanjutkan video ini teman-teman, tonton videonya sampai habis ya teman-teman. Dan jangan lupa subscribe teman-teman. Oh ya teman-teman, yang sedang belajar, rajin-rajin belajar ya teman-teman, agar menjadi orang yang pintar dan sukses di kemudian hari. Oke teman-teman, kita ditemani keranjang ajaib kita. Wadidaw, sangat besar ya teman-teman. Sebelum melanjutkan video ini teman-teman, jangan lupa teman-teman yang rajin belajar ya teman-teman. Oke, kita let's go. Kita cari lagi mainan teman-teman. Wah, kita belum menemukan ya teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Ternyata di sini ada mobil ternyata teman-teman. Mobil apa ya teman-teman? Wadidaw, cantik sekali teman-teman ternyata. Ini mobil Sultan ternyata teman-teman. Wadidaw, ini ternyata mobil Lamborghini teman-teman. Warnanya kuning, cantik sekali teman-teman. Wadidaw. Kita masukkan lagi teman-teman ke keranjang ajaib. Wow, cantik sekali teman-teman. Wah, kita mendapatkan Lamborghini hari ini teman-teman. Wadidaw, kita cari lagi teman-teman. Oh ya teman-teman, jangan lupa teman-teman waspada ya, dan diawasi orang tua agar teman-teman aman mencari mainannya. Ayo kita cari lagi teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Di sini ternyata ada mainan. Wadidaw, cantik sekali ternyata teman-teman. Wow, ini kayaknya mobil Lamborghini lagi. Wadidaw, cantik sekali ya teman-teman. Warnanya merah teman-teman. Wow, cantik ya teman-teman. Ini warnanya kuning. Ayo kita masukkan lagi teman-teman. Wadidaw, kita sudah dapat banyak ternyata teman-teman. Ayo kita cari lagi teman-teman. Kita belum menemukannya lagi teman-teman. Mari kita cari lagi teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Ternyata di sini ada mobil ternyata teman-teman. Wadidaw, ternyata di sini ada mobil PLN ternyata teman-teman. Wow, cantik sekali ya teman-teman. Warnanya biru dan putih. Oke, kita masukkan lagi teman-teman ke keranjang ajaib kita teman-teman. Wadidaw. Kita cari lagi teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Di sini ternyata ada mobil lagi. Wah, ini ternyata mobil polisi ternyata teman-teman. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Warnanya putih dan merah ternyata, dan biru ternyata teman-teman. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Ayo kita masukkan lagi ke keranjang ajaib kita teman-teman. Wah, kita cari lagi teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Ternyata di sini ada pesawat ternyata teman-teman. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Warnanya biru dan kuning. Wow, cantik sekali teman-teman. Wah, dia bisa terbang ternyata teman-teman. Wah, cantik sekali. Ayo kita masuk ke keranjang ajaib. Ayo kita cari lagi teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Ini ada mainan lagi ternyata teman-teman. Wadidaw, cantik sekali. Warnanya putih dan ini pesawat ya teman-teman. Ini pesawat Airbus ternyata teman-teman, yang membawa penumpang. Wah, cantik sekali teman-teman. Ayo kita cari, kita lihat teman-teman. Oke, kita masukkan ke keranjang ajaib lagi teman-teman. Ternyata ini pesawat. Kita masukkan lagi ke keranjang teman-teman. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Ayo kita cari lagi teman-teman.
kita belum menemukan lagi teman-teman. Di mana ya teman-teman? Wah, lihat teman-teman. Lihat teman-teman. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Ternyata di sini ada pesawat lagi. Wadidaw, warnanya oranye dan putih ternyata teman-teman. Ini pesawat aerobatik ternyata teman-teman. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Oke teman-teman, kita masukkan lagi ke keranjang ajaib kita teman-teman. Kita cari lagi teman-teman. Wah, lihat di sini pun ada lagi ternyata teman-teman. Wadidaw, cantik sekali. Wah, ini kayaknya bulldozer ternyata teman-teman. Wah, cantik sekali. Tapi kalau dilihat teman-teman, di sini dia kayaknya bisa berubah. Wah, lihat teman-teman. Wah, ternyata dia robot ternyata teman-teman. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Wah, cantik sekali. Ternyata dia robot. Wah, hari ini kita dapat robot ternyata teman-teman. Wadidaw, cantik itu teman-teman. Wah, kita hari ini kayaknya sudah dapat banyak teman-teman mainannya. Sampai di sini dulu ya teman-teman, mencari mainannya. Kita lanjut besok ya teman-teman. Jangan lupa tonton videonya sampai habis teman-teman, dan subscribe videonya ya teman-teman. Dan teman-teman rajin-rajin belajar ya teman-teman, agar menjadi orang sukses. Sampai di sini dulu teman-teman, lanjut besok. See you, dadah.